Sawv daws saib na, tsam no tiv nag hlais nplej lawm na. Nyias mas npaj, nyias cov tu cov qoob cov loo no mas nyias npaj nyias kawg na. Hnub no kuj coob thiab, peb hlais nplej tiv nag xwb na hnub no na. Sawv daws kuj tiv nag xwb na, tsis muaj ntaub li na. Peb Hmoob ua noj ces ua li no na cov phooj ywg na. Nej los saib na, hnub no los nag tiag tiag los tseem tiv nag hlais nplej thiab. Kuj lom zem thiab, los nag li no lom zem kawg thiab. Nej hlais nplej puas lom zem thiab? Los nag na. Lom zem yog? Lom zem kawg, los nag tsis tu li nej tsis nkaum li thiab los yog? Yog li no ces sawv daws los soj qab saib na, ib chim seb lawv yuav mus zaum cov zoo li cas pem tsev na. Coj nej los mus saib ib chim seb yuav los mus zaum cuag cov daus raug xub pem tsev na. Coj nej los saib li no xwb, ib pliag tom ntej no mas coj nej mus saib dua ntxiv thiab na.